Ya de part 1 kaw tsun sai, i, anhte Mawa dynasty 11 nga ai. 11 nga kaw na, Xia, Shang, Zhou, Qin, Han, Sui, Tang, Song, Yuan, Ming, Qing ngu nna tsun da ai. Ndai hte 11 kaw nna, langai hpra, langai hpra anhte labau hkai ra. Ndai labau chye jang she, anhte a Jinghpaw Wunpawng sha ni gara hku rai nna, matep shang wa ngu hpe anhte ni chye mat wa na. Dai re ai majaw, ya gaw, ndai labau ni hpe anhte langai hpang langai e hkaja wa sa na re ai. Xia Dynasty, Xia Dynasty ngu gaw, ndai gaw hka sha-u ing ai hte ni dik ai re. Mi yet, Nimrod kaw nna ye hprawng mat wa ai ngu ai ndai ni Xia Dynasty re. Dai majaw, ndai Xia Dynasty kaw gaw shanhte gaw record n nga ai. Mai sau hte ka tawn da ai ngu ai n nga ai. Dai re ai majaw, ndai shanhte na matu gaw mau mwi mau sa sha re. Ye. Dai majaw, ndai Xia Dynasty gaw gade kaw wa gaw ga ba ta nga yang e, 2205 BC hte 1806 BC lapran kaw re lam hpe chye lu ai. Xia Dynasty gaw shaning 500 ning na mat ai. Aw, grai na e. Sawn yu, ya anhte Myen hpe gasat ai shaning 40, 50 ning ram, 60 ning ram, grai jin wa zawn nga n re. Xia Dynasty hkrai sha, shaning 500 ning na mat ai. Rai timung, ndai shaning 500 ning na mat ai hpe shanhte gaw mau mwi mau sa labau, oral, n-gup hte tsun ai ngu sha kam ai re. Rai timung, i grai mau ra ai gaw, dai ni Xia Dynasty hpe woi awn ai Emperor kaba wa gaw Yu the Great ngu wa re. Ndai Yu the Great ngu wa gaw, ndai hka sha-u ing ai a, Noa prat hta sha-u ing ai gaw, hka gaw matut nna shara ra hkan gaw she n kaba taw nga dawng e. Rang gaw, ndai Yellow River ngu ai ndai kaw e, wa nna ye ndai hka sha-u ing ai lam hpe mu lu ai. Ndai Yellow River ngu hpa majaw hka ndai gaw nga chyu ka la pru ai, hpa majaw hka ndai gaw mut taw ai ngu hpe e, labau hpe yu shaloi gaw, shi gaw Gobi Desert makau kaw re. Anhte Wunpawng sha ni nga lai wa ai ngu ai Gobi Desert makau kaw re. Dai re ai majaw, dai hkan na nbung bung nna, hka kaw e zaibru ni ahprup bang ai majaw, ndai gaw makau grup yin gaw zaibru jang hkrai hkrai re ai majaw, hka ndai hpe Yellow River nga nna shamying ai re lam hpe ma chye lu ai. E, ndai wa sharut gyi nna ye masha grai si mat ai, mawa hpan tai wa ai amyu ni ngu ga i, dai hku lim si mat ai shaloi gaw, Yu the Great ngu wa, nambat langai myawng system hpe shi galaw dat ai. Galaw nna ye hka hpe shalen la kau nna, masha law law hpe hkye mawai la dat ai nga yang, shi gaw shawa masha ni shi hpe grai kam nna ye, Yu the Great ngu ai Emperor kaba tai mat wa lam hpe chye lu ai. Ndai gaw very important figure yaw, ndai wa hpe n mai malap ai, nang sumla yu dat yu. Dai gaw, shi myawng system hka hkawng htu taw nga mu ye. Dai ni Mawa mung gaw shi na gawk ngu sumla hpe mung kaba law nna ye galaw da ya, nang gaw mu ai. Rai timung, mauhpa gaw hpa baw da nga yang e, ndai ni a Xia Dynasty gaw mau mwi re ngu na sha hkai hkrat wa ai kaw e, 2001 ning kaw e, ndai geologist ni Xia Dynasty hpe lu htu shaw kau sai. Mu ai e, masha ni gaw dai hku accurate la ai, sakse la ai, nang yu dat yu. China mystical Great Flood was real. Mau. Miwa na i n-gup ga hte tsun lai wa ai mau mwi wa kaja teng taw nga ai, nga nna ye mu lu ai. Dai yu lu, ndai gaw Xia dynasty gaw lai mat wa sai i. Nambat lahkawng gaw hpa baw da nga yang, Shang dynasty bai du mat sai. Mawa ni gaw hpa baw galaw wa sa ta nga yang, silk weaving ngu ai ndai lai lutung hpe rem nna, rida maka galaw ai hpe galaw mat wa sai lam hpe chye lu ai. Miwa ni lai ri palawng hpun sai, ngu ai lam hpe chye lu ai. Ndai Shang dynasty gaw 1766 BC hte 1122 BC. Dai yu, Myen hku gaw Paw Chi Min, English hku gaw silkworm weaving, lai ri hpe da da sai, ndai ni gaw. Dai ten Shang dynasty kaw na lai ri galaw sai. Dai ni bai lu htu shaw la ai, shanhte a labau hta e, Shang dynasty kaw lu htu shaw la ai gaw, magri tawn hkungri ni hpe lu htu shaw la ai. Yu, ndai ni mung Noa a prat hte nau n tsan ai. Magri tawn hkungri dai gaw hpa baw da nga yang e, Karai Kasang hpe jaw jau ai htunghking re. Mawa ni e Karai Kasang a lam tsun dan na grai loi. Dai majaw, ya du hkra nga ai Miwa mungdan gaw, Miwa ni dai ten hta Karai Kasang hpe naw ai, 上帝 ngu ai re. Rai sai. Bai na, Zhou dynasty ngu ai, nambat masum dynasty gaw Zhou dynasty. Zhou dynasty gaw 1122 BC hte 221 BC. Ndai shaloi e, Miwa amyu ni gaw irrigation river supply system hpe galaw mat wa sai, ndai Zhou dynasty gaw, ye. Ndai hka kaba kaw nna, hka hkawng htu shaw la nna, hkauna ni hpe chye galaw sha mat wa sai. Ye, irrigation system hpe, hkai n mai hpe dai hku hka chye shaw nna chye galaw mat wa sai. Ndai gaw Zhou dynasty gaw dai hku rai mat wa sai. Bai na she hpa baw da nga yang e, multiplication table ngu ai galaw mat wa sai. Ndai gaw, kanan tincha hpe tsun ai, mathematics hpaji hpe tsun ai, gumhpraw hti ai baw, ali hti ai baw hpe e shanhte ni galaw mat wa sai lam hpe chye lu ai. Dai majaw Miwa ni gaw nambat langai mathematics hpe grai chye ai ni. The Greek philosopher Confucius teaches a code of behavior that spreads widely. Oh, shanhte a na Confucius ngu ai sara kaba, philosopher kaba pru mat wa sai. Miwa ni a na အတွေးအခေါ်ပညာရှင် Confucius pru mat sai. Ndai Confucius a majaw, dai ni Miwa ni a နိုင်ငံရေး system ni mahkra ndai dingla wa a na baw nu re. Mungdan hpe gara hku up hkang na, gara hku galaw na ngu ai lam, shinggyim masha gara hku nga pra na ngu lam gaw, la ndai wa e shamyi tawn ai nhkan e rai nga. Yu, ting re baw masha pru ra, mu ai. Ndai gaw Zhou dynasty gaw yaw. Ya nambat mali, nambat mali gaw Qin dynasty. Qin dynasty, ndai gaw, dai shaloi e Miwa ni gaw masha hpan myu myu re hpe bai, shi mung bai kahkyin nna e, empire langai byin hkra galaw dat ai gaw, Qin dynasty. Ndai gaw, 221 BC hte 206 BC. Ndai Qin dynasty ngu ai gaw grai ahkyak ai. Miwa ni yawng hpe majaw kau nna, China, Qin ngu ai ga si kaw nna, China ngu ai byin wa ai lam gaw, ndai Qin ngu ai dynasty kaw na byin wa ai lam hpe chye lu ai. Ndai shara ten kaw gaw hpa baw byin wa sa ta nga, writing, weight and measurement are standardized. Laika ka ai ladat hpe atsawm di hkrang shapru sai. Bai na she ndai measurement ngu ai, joi ni e, nlung joi ni, hpri joi, magri joi ni hpe, gara gaw gara, joi mi gaw gara, hkan mi gaw gara ngu hpe, shanhte yawng masat kau sai, dai shaloi kaw na. Yaw. Bai na, nambat masum gaw hpa baw ta, Greek world begins. Oh, dai kaw rai sa, anhte Wunpawng myu sha ni achya nang ai gaw dai kaw rai sai. Ya, Miwa mung na du wa manam tawng tsun ai Maumwi kaw bai madat yu nu. Qin Dynasty gaw anhte ni grai bai lawm sai. Ndai Qin Dynasty gaw e, Xiongnu Empire ni sa htim ai gaw nang kaw rai sai. Dai gaw e, anhte gumra jawn na sa nut ai gaw, anhte amyu, anhte amyu. Mawa ni e shagrip wa ni re e, chye na e. Dai gaw Xiongnu amyu ni sa awut ya, sa galaw ya re majaw, shanhte Greek world hpe magap kau ai. I, Greek world hpe kum kau ai. Ndai Greek world ngu ai gaw, yaw, nang gaw, shara mali manga nga, yaw, Mawa mung sa jang dai hkum malap. Ya bai gram nna galaw da ai Greek world gaw, Ming Dynasty gaw e bai gram da ai re. Nambat langai ndai Qin Dynasty wa galaw dat ai dingsa mat sai. Dai majaw masha ni maigan ni gaw dai dingsa kaw she sa yu nna research sa galaw ai. Hkawhkam langai du wa jang e, langai bai kum, hkawhkam langai bai du wa jang e, langai bai kum, dai hku rai nga. Hten mat yu bai kum yu, hten mat yu bai kum yu re. Ya na, ndai Greek world hpe sha laksan ngai clip langai bai tsun nna, Maumwi langai bai kanaw galaw na. Dai shaloi she detail tsun nna, grai myit shang sha nan re ndai Greek world a lam gaw. Na daw tsun shalai da ga ye. Ndai gaw Greek world galaw mat wa lam re. Ndai emperor wa gaw mana maka lak lai ai shi gaw. Mawa dynasty gaw ram ram i hpung dagu ja ai ngu mai tsun ai. Rai timung, shi gaw hkrit ma grai hkrit ja a da. Shi gaw asak hpe n si hkra ma shi gaw galaw mayu ai. Dai majaw Byada lung sha nga i. Hpa majaw nga Byada hpe bang yu yang wa, Byada gaw gara kaw hkrat timung chyawm, chyawm, chyawm re. Galoi mung shi gaw immortal i, galoi mung pra taw nga ai hpe rai jang gaw, ngai mung asak n si hkra ngu nna, ndai sha ang jaw gaw Byada zawn rai wa chye ngu nna, dai Byada lung hpe mayu yu re da. Byada lung asik tet nna si ai shi. Di nga laika gaw hti hkrup ai. Dai majaw she, ndai shanhte a htunghking makam mung grai kaba re, re majaw, hpang na prat bai du jang da, shi hkrai sha bai n kam sa pra, hpang na prat mung ndai zawn hkawhkam hkawseng hte i, salung sala ni hte bai sa pra u ga, ngu nna she shi gaw, shi a hpyen hpung hte raw re hpyen hpung hpe e, ga kaw htu nna yuktu galaw shangun ai. Dai yuktu hpe e gara hku nga tsun a ta nga yang e, nang gaw bai yu ga. Terracotta Army nga nna tsun ai. Terracotta Army ngu ai ndai gaw i, The Terracotta Army was discovered on 29 March 1974 to the east of Xi'an in Shaanxi Province by farmers digging a water well approximately 1.6 kilometer east of the Qin Empire tomb mound at Mount Lishan at a region riddled with the underground spring and water courses, 6,000 statues. 6000 re ai hpyen ma gawk ngu sumla hpe lu htu shaw ai. Yaw, 1974 ning gaw lu htu shaw sai. Dai ni, Mawa ni ndai hte pawk sha taw nga ai. Ka! Shat sha ma re, shaning shagu tourism ni majoi she jinghkyen bang ai. Gumhpraw lu ni gaw sa yu ga le i. Ndai hpyen ma ni a facial myi man hpe yu ai shaloi, langai hte langai n bung ai da. American na, Western mungdan na facial expert, myi man hte seng na ye grai i kung kyang ai wa hpe shanhte hkaja shangun sai. Ndai gaw shi a hpyen ma raw re nga tsun ai. Nang ndai ram re hpe htu lup da ngu gaw, nang n loi e law. Koi, moi na ni grai lu galaw ma ai rai nga. Yu mu ai. Dai gaw, nang ndai hpe atsawm di yu mayu jang gaw, Damami ngu ai, Tomb of the Dragon Empire ngu ai zat ka hpe yu dat u. Jet Li na zat ka le, dai hpe du yu jang gaw, nang ndai hpe chye na sai. Rai sai ye. Han Dynasty bai du sai. Han Dynasty du ai shaloi gaw, hpa baw byin a ta nga yang e, Buddhism is brought to China from India. Trade route to India and Persia are established. Paper is invented. For the next 370 years, warring kingdom keep China in disorder. Nambat langai ndai Han Dynasty du mat ai shaloi gaw, shi gaw lairi lam hpaw ai. Yaw, ndai lairi lam hpaw ai shaloi gaw, Mawa mung kaw na Gala mung, Gala mung kaw na htaw Pashan du hkra sa hpaw da. Ndai Pashan hku hpaw rai jang e, Buddha bada, Mahayana Buddha bada hpe e, Gala mung kaw na hpai shang wa ai, lam baw ai a marang e du shang wa ai bada re mu ai. Ya nang ndai chye hte gaw, yu, Mawa ni hpa majaw Buddha bada law ai ngu mung chye mat sa. Lairi lam ngu gaw, puchi lan ma, ndai hpe hpaw dat ai. Mawa ni gaw, ya nang kaw matut na yu yu ga ye. Dai gaw, Silk Road ngu ai gaw, Han Dynasty kaw e galaw mat wa sai, nang gaw mye bung hpe yu shaloi e, galaw mat wa re shaloi e, hpa baw baw ni shanhte ni htaw wa htaw sa galaw a ta nga yang e da, imports and export, Mawa mung de e hpai shang wa ai arung arai ni gaw, hkai nmai ni, tsi mawan ni, ahpri zawn re ni, magri zawn re ni hte e, manu dan ai baw nlung arung arai ni mahtang gaw Mawa ni la. Bai na she Mawa ni hku nna bai hpai dut ai baw gaw, manu dan ai arung arai ni, bai na spices ngu ai, ndai amwi ajai, manam pyaw baw shap maw shap mai, bai na she lairi ni, bai na pottery ngu ai ayam di ni, paper ngu ai maisau ni hpe e hpai shalai, htaw shalai re hku rai nga ai. Bai na she a baw da, dai aten kaw e, Han Dynasty aten kaw e, maisau hpe mung shanhte shapru sai. Nambat langai maisau hpe e, Mawa ni shapru kau dat sai, mu ai e. Dai gaw, Han Dynasty gaw making paper galaw taw nga sai. Kai rai sai, ndai gaw Han Dynasty gaw du mat sai. Sui Dynasty gaw bai yu ga. Sui Dynasty gaw du ai shaloi gaw, AD 589 hte 618 gaw rai sai. Sui Dynasty kaw gaw Miwa ni wan yam galaw sai. Majan gasat ai shaloi lang na matu wan yam galaw na, kapaw bun na, majan chye gasat sai. Nambat langai wan yam gaw Mawa ni galaw, nang gaw mu i. Tang Dynasty gaw AD 618 hte 907 lapran kaw re ai. Tang Dynasty kaw gaw Silk Road ngu ai grai hpaw mat wa nna, Mawa ni a shingni hpaji grai galu kaba lai mat wa sai lam hpe chye lu ai hku re. Bai nna, Song Dynasty kaw bai du sai. Song Dynasty kaw bai du shaloi gaw, hpa baw byin a ta nga ai. Nambat langai, Mawa ni gaw hpa baw galaw a ta nga yang e, canvas ngu ai, tanlai ingmyawng shapru dat sai. Song Dynasty kaw e tanlai ingmyawng pru sai. Ndai hte yu nna, mungkan shara shagu shanhte ni chye tam sha mat wa sai lam hpe chye lu ai. Bai nna dai shaloi e, money paper ngu ai, ndai Song Dynasty kaw e, gumhpraw hpe maisau hku nna mung shapru mat sai. Dynasty langai bai yu ga i. Yuan Dynasty, ndai rai sai yaw, ndai Yuan Dynasty ngu grai ahkyak e chye ra. Genghis Khan a prat, ya ndai mung laksan movie clip langai bai galaw ra. Genghis Khan a lam, shi kasha ni a lam, shi kashu ni a lam, labau tsun n ma re. Dai majaw, ndai Genghis Khan ngu ai, ndai Genghis Khan a prat hpe gaw, Yuan dynasty nga tsun mat wa sai. Yuan dynasty ngu ai ndai gaw, Genghis Khan a kasha wa, Tului ngu ai kasha wa, Kublai Khan ngu ai wa mahtang, majan gasat nna, Mawa mung hpe yawng hpe zing la kau ai hpe Yuan dynasty, Mawa mungdan hpe e maigan ni mahtang dang mat nna, maigan ni mahtang shanhte a gawng malai up ya ai hpe Yuan dynasty mu ai. Ndai Yuan dynasty shaloi e, Miwa ni nan n up sai, maigan ni, Mongolia ni sa up ai, tsun ga nga yang, an hpu an nau ni a ji woi ji wa ni rai nga ai, mu ai. Mawa hpe up lai wa re yaw, Jinghpaw Wunpawng sha ni a labau kaw e Mawa hkawhkam re nga kai lawm ai. Nye amyu pyi zinghang ngu ni pyi Mawa hkawhkam re da lu. Gara hteng re ai anhte tam mu mat sai ye. Tsun mayu gaw anhte Mawa ni e up lai wa re. Ndai gaw Yuan dynasty. Dai ngut jang e, hpa ta, Ming dynasty bai du mat sai. Ming dynasty gaw hpa ta nga yang e, European traders arrive. Ming dynasty kaw e European traders ni du mat wa sai. Bai na she, commerce flourish ngu ai, hpaga lu hpaga galaw sha lam grai tsaw mat wa ai ten du sai. Dai shaloi rai nga ai, Ming Empire gaw Forbidden City ngu ai hpe gaw gap mat wa sai. Dai ni, i, Beijing kaw sa yu shaloi e, Forbidden City ngu ai dai n yu n mai tourism kaba langai mi re ai, i. Dai mung Jet Li ka kaw lawm ai. Dai hpe ma, anhte ni chye ra hku re. Dai gaw, Ming Dynasty gaw Forbidden City ngu ai, nang gaw maw ye. Mana maga hkyik ai lu ya, ndai Forbidden City hpe mung movie clip laksan langai naw galaw ra. Ndai mung grai mau hpa re. Dai ngut ai hpang hpa ta, Manchu ngu ai, Qing Dynasty ngu hpang jahtum na dynasty du mat wa sai. Ndai gaw, 1644, AD 1644 hte 1912 lapran kaw wa ang ai. Ndai gaw, ndai Qing Dynasty kaw bai wa du shaloi gaw, ndai mung Mawa ni n rai mat sai, kaga hpan amyu ni mahtang ka-up kau ai, nga nna tsun ai. Ndai Manchu ni, Manchuria ngu ai, ndai mung Mongolia maga de na hpan langai mi re ai, anhte a ji woi ji wa ni ngu na mai tsun ai. Dai majaw, sara Manam Tawng hkai ai maumwi kaw e, ndai Manchu a lam grai lawm taw nga. Dai jang gaw, hpa majaw nang kaw shang gasat ai ngu ni, anhte ni dai sara kaba ni tsun ai hte hkrum jang, hkrawn, hkrak rap, nang chye na mat sai, hpa shuk na lam n nga. Ndai gaw, hpa ta, Manchu rule in the Qing Dynasty. Manchu na prat e, anhte yuk shintsat ka kai yu le, Manchu amyu ni hte gasat hkat ai e, Shaolin ni hte hpa de, Chung e, Chang e nga e, gasat hkat ai. Dai ngut ai hpang gaw, hpa ta nga yang e, 1912, ndai gaw hpa na prat ta nga, Revolutionary Sun Yat-sen a prat rai mat sai. Sun Yat-sen become the first president of Republic of China. Ndai gaw Republic of China ngu Mawa ni democracy hku nna jai lang wa ai ahkying aten re ai. Ndai ni mung majan bai sum ai hpang gaw, Mao Zedong a prat du mat wa sai. 1949 ning, the Communists win the war and the People's Republic of China formed by Mao Zedong. Mao Zedong hku nna, Mawa hpe Communist Party woi hpaw nna, ndai Communist Party gaw dai ni du hkra grin taw nga sai. Nang gaw Mao Zedong e yu dat yu. The most influential hte mungkan gaw masha sat dik ai gaw, Mao Zedong re da. Tinang a amyu hpe tinang grau sat ai gaw, Hitler hta masha grau sat ai gaw ndai wa re da yaw. Shock to hear that. Bai na, hpang jahtum gaw ya na President wa, Xi Jinping, the President of People's Republic of China. Chan zi min ni lai mat wa sai, i ya gaw, Xi Jinping ngu wa, na aten rai mat wa sai. Ndai gaw, Mawa ni a labau dynasty 11, Xia, Xiang, Zhou, Qin, Han, Sui, Tang, Song, Yuan, Ming, Jing ngut jang e, Doctor Sun Yat-sen ngut jang e, Mao Zedong, Mao Zedong ngut jang e, ya Xi Jinping, dai gaw Mawa labau ngut mat sai. Maw e. Ndai chye ngut ai hpang e, ya anhte a Wunpawng sha ni a labau, gara hku majan shang gasat ai ngu ai hpe bai galaw wa sa na. Rai tim, ndai gaw loi naw na na re, hpa majaw nga yang e, 38 lang na, hpung shawa zuphpawng hpe wa lawm ra, rau ai aten hkan e, bai galaw wa na re ai. Dai majaw, ndai labau hkaja ngu gaw grai ahkyak ai, anhte n chye n mai re ai, ndai chye jang she, an hpu an nau ni mungdan lu na, hpa majaw anhte ni sai kaba ngu hpe chye ra, mungkan e pyi gaw gasat wa ai ni ya naw yu la da nga u, grai mau ra mau mwi ni naw gale wa na yaw. Anhte Munggu, Htingnu, Tatars, Mongolia ni gade ram majan gasat byin na, gara hku masha hpe up lai wa ngu n chye na, anhte sai kaji taw nga ai. Ya ngai ndai chye majaw grai kaba taw nga lu. Ngai hpa zawn n nawn ai gaw, Mawa ni e ma, kadai e n hkrit ai. Hpa baw, yawng e hkaja kaw na chye na ai. Ramma ni, mungkan e pyi up wa, dai Myen e sha n lu up ai. Mana, matsing dau, yaw, anhte Kachin Wunpawng ni n loi re lu. Karai Kasang anhte maga bai lawm taw sai lu ya. Ramma ni grai shakut ga, hpaji grai shakut u. Mungdan gaw gap la na. Dai majaw, labau hpe myit shang sha ra ai, labau hpe rau sha jawm gaw gap ga, rau sha jawm galaw ga, ngu nna, ndaram mi hte hpungdim dat ai hku re, grai chyeju kaba sai.